Já, Gretar, var ekki svona aðeins auðveldara að mótivera sig fyrir leikinn eftir úrslitaleikinn í fyrra? Ég held að það hefur nú ekki svona komið upp. En þarna, nei, það er unna okkur bara fyrra og voru Reykjavík meistarar, þannig að jú, eftir á það, kannski gott að hafa unnið á núna. En þarna, við vorum alltaf bara að hugsa að spila okkar leik og þróa okkar leik fyrir sumarið. Það er svona svolítið að nýju leikmönnum og mikið af ungu strákum sem er að koma upp og við vildum svona prófa ýmsa hluti. Hvernig finnst þér svona staðan á káliðinu núna? Það er bara mjög góð. Við erum auðvitað bara að finna okkar lið og hérna, við missum alltaf tvo markmenn, en Hugi hefur staðið sér vel. Þannig að við erum bara svona að reyna að púsla saman liðinu, en andinn er góður og við erum að vinna leikinn. Eitthvað fyrir þetta markmannsmálum, svo veist það? Nei, ekki neitt. Ég er löngu hættur að vinna í þessum málum. Nei, þarna, veist, það hlýtur að vera að vinna í þessum málum. Ég er ekkert frétt meira en þið fjölmennar menn. Undanúrslit framöndan, alltaf gaman að komast lengra á og fá fleiri svona móðsleiki? Já, á klálega. Ég held að KR sé búið að fara í úrslitleikina bara síðustu 7-8 ár, tapa síðustu 3. Hvernig held ég síðast 2010, þannig að komið tíma að vinna þessa dollu og það er bara gaman og þráttur að menn sig að prófa ýmsa hluti þá er þetta meiri keppni og ég er mjög gaman að þessum. Þú kom með bandið að nýju, ertu orðinn aðalfyrirliði KR á ný? Nei, það er Baldur, hann er bara í fríi, þannig að sem sagt svolítið frá núna, þannig að þá tekum maður bara því. Hvernig lístir hann að sá á svona þetta framöndan sem framöndan er í æfingum og slíku? Ég er bara vel, er ekki Breiðablik og FH að fara í eitthvað svaka mót úti núna og Þið verður bara heim í kuldana? Já, við bara heim í kuldana og geymum þetta eins, förum ekki fyrir apríl, þannig að það er bara gaman, en ég vona bara vellinni verið góðir eftir allt þetta drama í síðustu viku. Ungir strákar að spila í leiknum í dag, ertu ekki ánægð með hvernig þeir komu út úr? Jú, svakalega ánægð, margir mjög flottir og leggja sitt á mörgum, þannig að það er bara gaman því. Allt bara í blóma, með að við svona ástíma? Já, þannig sé, við erum áfram í Reykjavíkumótinu og við viljum fá fleiri leiki og það er gaman. Ég meina, við erum ekki að prófa mikið að útlendingum eða leikmunum sem að þurfa leikheimild, þannig að það skiptir okkur ekki máli eins og er.